Yes, bakunze ba Ijacu TV, bakunze mwese mukunze gukurikira ibiganiro cya Kuri TV yanyu. Uno munsi tuje n'inkuru isa nk'iy'umubabaro ndetse inkuru isa nk'iri exclusive sana. Inyuma y'iminsi mike gusa hagize ikintu cyavugishije abantu benshi, aho Banturo umwe mu baririmbyi asanzwe muri Empire Avenue, umwe muri rebo iriko irakora neza, yerekanye ibintu bitanejeje abantu benshi, aho yashize video cyangwa se yaramutorotse igakwiragira hirya no hino ku mbuga zitandukanye, bagerageza kuwerekana uno mukobwa ndetse n'umwe mu baririmbyi, uno muririmbyi ndetse n'umukobwa usanzwe ari muri Wakala TV, asanzwe ari umumenyeshamakuru kuri Journal cyangwa TV online ya Wakala TV, bariko basomana ibintu byakwiragiye bikanavugwa cyane. Empire Avenue isanzwe ifise uno musore mu biganza, yatangaje ibintu bidasanzwe, ibintu bisa n'ibibabaje cyane, kubera inyifato y'uno musore yoba yarerekanye aho yariko arasomana n'uno mukobwa, kuko benshi bagiye mu bikurikirana ku mbuga zitandukanye. N'ibintu byagerageje kubabaza abantu benshi. Uno musore asanzwe afise ino ndirimbo yitwa Aperemwa, asanzwe ndetse yarasohoye n'izindi ndirimbo nka Finya muri ino rebo ya Empire Avenue. Yafatiwe ibihano twavuga yuko bikarishe cyane, ibihano bidasanzwe bishobora ndetse no kumwishyira kariyere yiwe muri no minsi. Yarasanzwe ariko arafatisha izina cyane muri Buja Flava ndetse no mu karere, aho kuri ubu Empire Avenue isanzwe ifise umurongozi Satubi Satellite King, ize yafashe ingingo yuko ategerezwa kuyivamo, kubera ko ibintu yakoze, bino bintu yashize ahagaragara ari ibintu bitanejeje cyane buno burongozi bwa Empire Avenue. Ni inkuru ije isa nk'iy'umubabaro, ariko hariho n'abandi batari biteze ibintu nk'ibi, inyuma y'uko no muri Satubi atangaje cyane aposinze uno mukobwa ndetse n'uno musore, bakavuga akandika amajambo ati goal couple, bivuze abantu begaragaje urukundo mu buryo budasanzwe. Itangazo rivuye muri Empire Avenue ryaje ariko arondora rivuga yuko nyaburo no musore Banturo akwiye kubanza guhagarara mu mabanga, kuko bashije ku rubuga rwabo rwa Facebook banditse ati itangazo ubuyobozi bwa Empire Avenue bufashe kano karyo ngo bumenyeshe ko budashigikiye kandi bwaneguye igikorwa cyo gushyira ahabona amashusho yo mu bwiherero yabonetsemwo umuririmbyi Banturo n'umukozi wiwe. Kubw'ivyo turasaba umuntu wese canke ibimenyeshamakuru byaba byaragize uruhara mu kuyasambaza ko byo yakora mu maguru masha amategeko atarabakorako. Kubera ivyakoze biteye ko biri n'imico, Empire Avenue yifuza ko baririmbyi bayo tukaba tubigizemwo uruhara, dushimye guhagarika umuririmbyi Banturo. Ibikorwa navyo yari yararanguye bikazogoma mu minwe yacu. Twifuza gukorana n'ugwaruka rubera umuco abandi kugira tubashe gushika ku ndoto zo guteza imbere igihugu cyacu. Murakoze. Aya ni amajambo Empire Avenue yashikirije kuri uno munsi igenekerezo rya gatatu, igenekerezo rya gatanu kwezi kw'icumi mwaka 2020. Inkuru isa n'inkuru idasanzwe, inkuru yica mugongo muri Buja Flava, inkuru idasanzwe kuri Empire Avenue nkuko yabitangaje. Reka turasore muri no tangazo kugira ngo mubashe gushobora kubimenya kandi mushobora kumviriza amajambo abigize ati itangazo ubuyobozi bwa Empire Avenue bufashe kano karyo ngo bumenyeshe ko budashigikiye kandi bwaneguye igikorwa cyo gushyira ahabona amashusho yo mu bwiherero yabonetsemo umuririmbyi Banturo n'umukunzi wiwe. Kubw'ivyo turasaba umuntu wese canke ibimenyeshamakuru byaba byaragize uruhara mu kuyasambaza ko byukurako mu maguru masha amategeko atarabakorako. Kubera ivyakoze biteye ko biri n'imico, Empire Avenue yifuza ko baririmbyi bayo tukaba tutabigizemwo uruhara. Dushimye guhagarika muri Banturo ibikorwa navyo
kuko navyo yari yararanguye bikazoga mu minwe yacu. Twifuza ko ranugwaruka rubera umuco abandi kugira ngo tubashe gushika ku ndoto zo guteza imbere igihugu cacu. Aya n'amajambo adasanzwe ndetse amajambo y'incamvutu kuri uno muremvyi Banturo ahuye nayo inyuma y'uko hari video yari imaze kuba itangazwa ku mbuga zitandukanye na cyane ku mbuga za Facebook ndetse rezo sosiyo zose. Ni inkuru itangaje kandi inkuru ibabaje, umuntu akiyumvira ati ese none kazoza ka Banturo koba arakahe, kazoza ka Empire Avenue koba arakahe. Niwe muremvyi havuye the CEO hariwe Satubi Satellite yarasanzwe ari umugabo asigayemwo kuri ubu nawe akaba rero avuyemwo. Ni muremvyi tutovuga yuko yanamaze gushira hanze ibikorwa byinshi cyane ku giti ciwe, kuko afise indirimbo zibiri yakoreye muri Empire Avenue, akaba ari indirimbo Pinya yasohoye mu mwaka weze, ndetse indirimbo Apermoi nayo yakoze muri no mwaka aho yayifatanije na Masalent. Ariko kandi yarakoze n'indirimbo Izina remix aho yagaragayemwe nyuma y'uko Satubiyere yasohoye indirimbo yitwa Izina yari yasohoye ku ruhande rwiwe, nawe akaba yaje kugiramo remixage. Ariko kandi yarasohoye kandi featuring uri kumwe na Satubi Satellite King. Ngayo rero amakuru tubafitiye, amakuru atangaje, amakuru ababaje cyane muri Buja Flava na cyane muri Empire Avenue na cyane mu karere aho umuziki w'uno musore bivuga yuko uri mu marembera nubwo ibintu bitameze neza. N'amashusho rero yagiye agaragara uno musore ariko arasomana n'inkumi nkuko nabivuze isanzwe aramumisha makuru. Uno musore rero nubwo biruko yakunze kuba asohora indirimbo ziri mu majambo, twavuga yuko harimo agashego aho nk'indirimbo Pinya nayo twavuga yuko harimo akantu k'agashego gato gato nubwo isanzwe iri mu Giswahili. Eka n'indirimbo Gacukere nayo isanzwe irimo amajambo nayo adasanzwe. Kumure dushobora kubwira tuvuga amajambo rimwe ku rindi kuvyerekeye zino ndirimbo zose yagiye aravuga, ariko akajambo ka Pinya nyene nawe mwamuco ukumva yuko harimo akantu bari bashatse kuvuga. Ariko nkatwe tuvuga tuti ni murabe muce inkoni zamba Empire Avenue, nici inkoni izamba, ici inkoni ngufi, kuko amakosa yamaho kandi amakosa niko vyama bimeze. Umuntu aranyerera akagwa, hanyuma igikoro no kunyerera ukagumayo, hanyuma ibikorwa vyiwe bibandanye, kuko ejo hiwe Uburundi buba washaka, ndetse umuntu wari wese abayifuza iterambere y'uno musore, uko n'umwe mu basore bafise impano idasanzwe, ndetse umuntu aba yifuza yuko ashika kure hashoboka. Ndabashimiye mwe mwabanye natwe rero kuri Ivyacu TV. Subscribe ku channel YouTube yacu niba utarabikora kugira ngo wamane natwe, share, like, comments navyo biba bimeze neza. Thank you.